Мин аҕам бу кыра эрдэхпиттэн бэйэбин илдьэ сылдьар этэ манна бу тыаҕа кэлэригэр. Онон бу 7-8 саастаахпыттан уже аҕабын кытта бу айылҕаҕа таххан бултуу барары бииргэ сылдьар этим. Миигин бу айылҕаны кытта уже алтыһыннаран бултуу барарыгар ити сайыҥҥы бириэмэҕэ илимнээн, кустаан Уонна күһүнүгэр буоллаҕына ити аахыырынан, лүксүмэнинэн муҥхалаан, ортоҕо эмиэ муҥхалаан илдьибиппит. Онон били оннук сырытыннаран бу оҕо киһини миигин бу айылҕаҕа сыһыаран кэлин бэйэм улаатан да баран ити эдэр сылдьаммын эмиэ бултуурбун-алтыыбын эмиэ сөбүлүүр этим. Уонна билиҥҥээҥи ыла ити айылҕаҕа сылдьабын бэйэм сөбүлүүбүн уонна уолаттарбын эмиэ онно үөрэтэ сатыыбын эмиэ итинник соһон илдьэ сылдьан. Онон аҕам миэхэ ити туга бэриллибитэ миэхэ билигин үөрэбин аҕабыттан. Кини наһаа булчут киһи этэ бэйэтэ бу туохха дьону дьону мунньан бу муҥхалатан сиргэ сылдьарын наһаа сөбүлүүр этэ урдуруккаттан. Уонна то байанайдаах булчут этэ бэйэтэ куруук туохтаах илии суурдаах өттө харалаах кэлэр этэ. Онон бу кили кэпсиир этэ миэхэ бу туох диэн. Бу биһиги өбүгэлэрбит бу чычааска, бу чыраҕа, биһиги чыраларбыт диэтигиннаар, биһиги чыралар биһиги бу олохоттор чыраларбыт манна төрөөбүт дьоммут Хоболооххо төрөөбүт буолан наһаа чыратын ахтар этэ. Уонна бу Өнүй аҕа уустара диэн кини Пахомовтар Өнүй аҕа уустара диэммит диэн бу тугунан хоболооҕунан бу тугунан күбээйиннээн хиинэннэн олорбуттар эбит бу элбэх кылларга. Онон кини ол сөбүлээн кэнники ити пенсия таххан иннинэ буолла туохха тоҥолло диэн сиинэ үрдүгэр тоҥолло алааска онно тиийэн үүсээн туттан бултуур сир оҥостубута. Онно хомойуох иһин кини онно тутан баран үс үс сыл буола мөлөөн халаахтаабыта. Олохтон туораабыта. Ол кэннэ бу убайым Бааска онно сылдьан бултаан-алтаан кэлин ити тоҕус сыллардаахха сайылыктааһын буолбутугар ону биһиги бу Олоҕон нэһилиэгиттэн сайылыкка биһи сирламмыт ити тоҥолло иһэрин сайылык быһыытынан ылбыппыт уонна документ оҥотторон билигин ити документин дальше билигин эмиэ оҥоттороммут билигин сайылык быһыытынан илдьэ сылдьабыт. Онон аҕабытыгар онно сүрдээхтик махтанабыт. Билигин холобура биһиги кини эппит туга билигин оҕолорбутугар, сиэннэрбит сылдьалларыгар бу төрөөбүт дойдуларын көрөллөрүгэр наһаа үчүгэй бэлэх курдук саныыбын киниэхэ. Уонна оттон ити били эппиттэрин курдук аҕам үлэһит киһи этэ. Бу кэлин сааһыран үлэлээн бүтэн бэйэбит пенсия таххан эрэ таххыбыт дьоннор быһыытынан кини үлэтэ наһаа күүстээхтик үлэлээбит эбит. Ол иһин доруобуйата онно да барбыт буолуон сөп. Тоҕо диэтэххинэ бу бу улууспут хайдарыгар бу социальнай-экономическай сайдыыта бу тутуулар оскуола тутуута буоллун, хотон тутуулара буоллун, туох баар объектары барытын бу улууска элбэх кини тэрилтэ туппута. Онон кинилэр доруобуйатын, конечно, хайаабыт буолуохтаах, ол ханааттан условиятын Онон кинини билигин даҕаны дьоннор ханыыларыттан уонна мин үөрэбин сүрдээҕин холобура бу Армаз Тапаан оҕолоро улаатан үлэһит дьон.